Juju, bap-bei ma-bon lok. Juju. Mui je ekku idu agong, Phultuli, ei Borondi adamot. Ei Borondi adamot, ei Phultuli Borondi adamot, iyot je upper primary schoolot, prai 2-3 ghonta dhuri prai, MCSU gune, te tara je hi hoi education awareness campaign je guri lakke, ei education awareness campaign-or je tara je prai ghonta mulo doge, 2-3 ghonta doge je tara je mane hi hoi je dhoronor ecche hoda batta share guri lak. Public-o hedu, teacher-uno hedu, ebong ei satro satriguno hedu, aro hi hoi managing committee hedu. Te tarar je ecche ghonta mulo je jerokkan mane hoda batta je discuss guri lak. Accha, ei dhoronor hodani ecche te jigun tara je discuss gocchon, ei dhoronor tara hodani tomar hanye lakke ekka hoi jadi? Oh, ekdom gom lager moto, hette begottun bej enekke awareness campaign amar honorable MLA sabe, se loge aro amar central MCSU, te se loge amar iye CADC officer, te awareness campaign-an tara je ecchon, iyen olode amar posabonotte very important. Hette tara je dhoronor mane sekke hodagun mane se hoi di gelak, se gelak ki dege dilek, bange dilek, buje dilek. Amar sette amar Phultuli teacher staff-o torottun, adamme torobottun amar ektal mane huji ami. Ete ama posabagunot ami tara sar dagi je hodani hoi jeyon, siyen ekkano hono pela hoda noi. Bekkani ekkan ekkan gunor hoda sigun. Sette se bojor bogine ingiri judi tara ejonde oi, amar rural area jagagunot, ortat amar posabagun aro amar guardian-une tara ektal tara monot education-ot belai tarar mane ektal gurinei tarar iye monot ebode ai, tara iye guribakke ai. Posabagun hingiri guide gore, hingiri tara care gore. Te sar dagi do iye iskulot ele do sar dagi do tara siyen tara porebago porebak, sigebago. Hintu se iskulottun je jai, se gorot jekke jebak posabagun, se ekko free time-ot judi guardian-une judi tara posabagun gome guri judi tara iye ditti donde oi, se posabagun hono bojong no obak. Mane sikke bepare tara unnoto obakke, hono toledi no puribek. Accha, tarar je local MLA Dagung Rosik Mohan, aro tara education department-e, te central MCSU gune je dhoronor mane sikke dikke hoda hoi gelak, educationally ho, ecche orthonoitically ho, financially ho, onek balokkani hoda hoi jeyon. Te ei dhoronor hodani te tomar judi hamakkai judi ei dhoronor hodani gom judi lagede oi, te ei dhoronor hodani mane hi palon gorana usit na usit noi? Oh, te iya. Judi ei hodani judi mane hi palon gorana usit judi olo mala tumi hanye guri palon guriba, iyen ekka hobe ni? Te je doge mane amar iye honorable MLA sir-e, ar se loge amar central MCSU, ar se loge amar iye education department-ottun tara je topic-ko je belai mane tara amare discuss guri don, education-o belai je, jenekke guri amare hoi don, siyon olode amar teacher-une do haje mattorun, posabani iskulot ele daittogan olode amar. Te main daitton olode aro sittun iskulottun jekke tara sutti pebak, sutti pebai se somoyot bele jemon sir de, ekko sire hoi jeyede olode, bana posabagun iskulot ele noi. Te iskulottun aro begottun bej tara important-an di pebakke bap-magune tara posabagun gorot gele. Hette mattorun tara iskulot ele satrogune olode tara homework dibek, jikuno ekkan porasuno dibek. Porasuno di dai judi, te ajkal do posabagun olode hodokkani paji, ar hodokkani do gomo gom. Tarar je sar dagi hodagun tara je idot tai, iskulot ecchon mile tara homework don, jikuno ekkan pora de tarane don. Te hodokkani olode se posaba sanye noi. Te se posabagunot tara jekke mone no ode, especially guardian-un tara. Ecche iskulot jeyot bile, "Baba, sitti, te sar dagi tomare hi hoyon? Hi hendekke homework don nahi? Na match guribatte don? Nahi tomare pora don?" Iyun mile tumi dole guri mane porasona tumi se time-o banana indi indi no pelenen dole guri tumi porasona goro. Ei sigun tara main advice-an olode aro guardian-une tara di pebak. Te thik age, te ei Je dhuronor mane tara je sikke dikke je digelak, sikke hoda hoi hoi gelak. Te tarattun suninei tui je jotto mane tui ikko tara hodani gom digine tui je inspire oyoj. Mane ekka mane yo jagrota oye tor. Te tarar darai tui je ekku mane yo hiju buji pacchoj. Te tui buji no buji aro public-o sidu, to somajje sidu, amar news series-e torode hiju ekka mane message ba hanyo hobatte sebeni. Message. Te siyen olode amar je umule siyeno sanye guri ekka guri mane hoi dim be ai. Posagunot especially tarar bap magun, guardian-un judi tara posabani dole guri judi tara control no goronde oi, guide no donde oi, bile binne porasona gorana ba lega marana, binne potte bile gumottun jage jage tulana. Ama somoyot jemon ami competitive elong, ami sokke ama iskulani banga sanga eleyo 2000 mane, 1990, na, sorry, 99, iye, 2001-ot, 2003-ot. Ami sokke olode amar binne 3tai, 3:30, 3ta, 3:30 senekke udi udi ami lega pora gottong. Hintu sekke do ama bap mai amare hono singuri guide no don tara. Hette tara hobor no pan education-o belai. Hintu ikke posabaun olode, tara hodokkuno town-o area sigun age do age, tara siyot do competitive age. Hintu rural area se jagagunot, ama ei hilali jagagunot olode bap magunor tara je lega pora no eleyo, hiju ajkal olode je Homalanagar jadon ba Lompuhat jadon, Damdek elakar jadon oni. Te lega pora no parileyo tara already je dega jai, suna jai. Sette ami hodok mane puroni dino iyegan adedong. Hudu jum habibong, hudu het guribong, bojor on. Te siyon ikkene dinot olode nei. Jum habi ba gabur guri seneke hebatte mane ikkene se somoibo noi. Sette nei harone posabagun bap magune tara especially tara control gottak, guide gottak, lega pora dige mon dinen. Jene posabagun bobissotte tara lega pora sigi sagai ekko doctor, engineer ba mastor, officer oi paron doi para. Ei iyen olode CADC news channel-ot olode iyen mo message. Thik age sale, thank you, sir. Tor je ei mulloban somoyo je amar news series ene je tui somoy dilegi, sette otaliya dhonnobad amar torobottun. Thank you. Oh, thank you, mo torobottun. Ju ju.